Sak rwkha, hwnkhe yasakdi. Hwnkhe nwng rang rok sini. Kabo nono ang tabuk bwswk rwkha na. Nwng sachidi, dara. Ha? Bwswk? 100. Good. Sini bwla rang na? Khe hambai do, tra. Nwng bai taisa next rogo malainai. Hambai, puila bono tini joto naitongnai ani YouTube channel o lamsogo. Tini ang khoroksa chini takhuk okra bai malaikha, tabuk Takarjala bazar o. Hwnkhe ang bono kisa help khai kwlangnai, bo to belai no thangkha, belai no khairokma singsa. Norok naitongo o video no first to last skip khaiwi. Rikhe chwng bo bai kisa kok kaisa thani swlainai bo tani bagwi phaikha o Takarjala bazar o. Bono norok siniwi no tongkha na. Haikhe tini bo bo jagani bo oro takini phai abono chwng kisa kaham khe swnglainai. Aboni bagwi norok video no skip khlaiyawi first to last kaham khe nai tong. Norok sinai tei saimano. Dra. Nwng tini Takarjala tani bagwi phaima kwlaikha? Oro Takarjala bazar phaima khe ang iko tam khainani bikharok phaio. Hakhe sajana ba tam khainai. Taise nok bo kwrwi jaba. Kandar songwi tongo ang. Kandar songwi tongwi, tabuk hai khe guri, biri chai tongo jata ta khainai. Khe tini da Takarjala na khe na first phai na agi bo phai? Agi bo phaijak tongo, agi bo phaijak tongo. Ang. Khe nono to Takarjala rogo bahut phaiya to nugya balok kha khe, bwswk rok balok kha phaiya nang? Phaiya rok iko tin sukbar rok kakha. Phaiya rok. Agi rogo motamoti no phaino tongkha na? Agi rogo motamoti phaino tongo. Khe naikhe sudu Takarjala bazar o simi dobai khe phai na joto bazar o da nang? Joto bazar thango, Takarjala simi ani bazar. Gabdi thango, yang Bidi bazar thango, yang tam hwnai Domka thango, yang Jompui thango, ayang Jranya simi kaisa bad. Khumulwng thang. Khumulwng thango. Aja. Khe dara nwng obai kheno nini poribar no nok huk kwrwi phano nwng tabuk nini dara songbai tongmani bisingo nwng obai kheno kosto khlainai bazar bazar thangwi nwng choli ma tongkha na? Tang khainai kosto khaiya ma khe choli tongkha tang khainai. Samung hukbo tangwi maya. Samung hukbo tangwi maya. Khaiya chao, khaiya chaya khe ko haino tongkha tang khainai. Samung bui hai khe khlaina phano se khlai se manya ta. Khlai se manya ta. Je nini obostha rok bai khe da. Khe belai no khairokma singsa no, hai diba? Hwnkhe mane nwng oro phaimani sok paidrop da nakhe bwra balok kha? Mane no tabuk hwnkhe to ang mane 7-8 nokmani. Nakhe tamo gari bai da phai? Iko tabuk nwng phano phaikha bike bai kiba nono batharwi kakha. Bui khe phano twi nai khe himwi sok bai jakha tang khainai. Kopal pura jaba. Hwnkhe mane nwng oro koita rogo sok paikha na? Oro emne sok paimani nwng aro 8ta nok khe 8:30 rogo sok paikha na, tini khe to himwi phaiya, himwi phaio. Bike gari bai ta. Hwnkhe tabuk swk jora nwng mane oro tamni mane bikha dugan dugan. Dugan dugan khacha. Ro bui hoko ba mankha. Bui re hoko ba maya. Hwnkhe tabuk swk jora nwng khaiya ko? Tabuk jora khaiya ko, ang khaimani 3ta. Oh, 3ta rogo? 3ta rogo khai. 2ta rogo. Hwnkhe tabuk to 11ta siko na? Tabuk 11. Hwnkhe nwng komse kom no tabuk oro tai 2 ghonta hai rok ma tongna kho ta? Ma tongna cha. Hwnkhe nwng khlaina phano to bazar bo dukan bo achukna nango hwnkhe ba he da? Phacha khaimaya ble. Hwnkhe nwng thangphuru khe tamo khe thangnai? Thangphuru khe bai ko phaima lama ko thangmaya ta phaima lama abo khe waisa no yang Jompui block twi khe gari kaui gari kakha se ayang bolong nokha khe se ayang bolong ni himwi sogwi na nango. Himang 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 sogwi na bo. Boro thangwi sogwi abo? Wakhla bo. Wakhla bo. Yarisi gana bo ta. Chal bo asa hwnkhe? Chal, chal himba tang khainai. Bohok tongma ba hachal bo ma thangna la he da. Ma thango. Iko ayang bo bike jok soya gari soya. Baksa bathagi kasari talango. Kasar nai khe ba je khai jom nai khe kasar talango. Wasaka bo lai thango. Khairok kha. Hwnkhe chini takhuk mung khe to Banthu Debbarma na. Nwng bai ang agi rogo waisa malaikha. Kahai phano chini da Banthuni kok to norok khna khna. Belai kheno dukhu bo, belai kheno kosto bo, bui hai samung bo khlai manya. Nubo nukjakya, tei tam khlainai, kwpalo soba hai manjak thangkhe ba haya da. Khe buini rok kisa misa naikhe se, mankhe se chanani. Hai diba? Bui riya khe ba maliya. Bui riya khe ba mankha ta chwng. Hwnkhe riya khe to ma chaliya. Riya khe ba ma chaliya ta. Hai rok ta. Khe nokhuk bo kwrwi tangwi bo manya khe ba. Nokhuk bo kwrwi tangwi manya ba tang khainai. Khe nono to chwng jora jora o khwnao mairok ma chaya hwnwi, tabuk nok rogo ta. Abo bwswk jora twi kubui. Khasini ma chaya na abo abo. Tei takhuk tei bukhuk song belai no chwng chini da Banthuno khairoknani. Chwng bono je nugwi tongnairok kisa misa 10 taka 20 taka phano chubanani kisa chwng help khlainani chini borok nongwi he da. Khe chini borok bai chini borok bo chwng kisa misa je mansak 1 taka 2 taka 10 taka 20 taka hai khe phano chwng chuba lai khe belai kheno chatarna he da. Haino ta saya sa. Khe kok kwrwi nono belai kheno hambai. Khe obo khe phano choli ma tongnai belai he diba. Ang tini chini da Banthuno belai kheno nugwi khairokha. Tei bono ang belai kheno khe ba hamjakha. Hwnkhe bono ang tini kwbang rwi manya phano bono ang je mansak rwkha, hwnkhe yachakdi. Khe nwng rang rok sini. Kabo nono ang tabuk bwswk rwkha na. Nwng sachidi, dara. Ha? Bwswk? 100. Good. Sini bwla rang na. Khe hambai do, dra. Nwng bai taisa next rogo malainai.